Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onórar bái Háfez Nazamullah. Yiántu diyan tinnán foto ainní, ekkán sáte bañçi mikká bidiyó ainní. Aijja uggúa endilla manúic onoráre sinno gorá diyum, zennán niki Rohingyar cerni, Rohingyar tas. Tuáñra ziín mone hoó hoi faribá, ze maiyafuaye niki házar házar miliyon thiañ di kina no fade, endilla ekkán mesej duniyaire diyé. Zennán niki ICC-r kuthor joj Korim Khan zibá asé, kemor mazé visit gorédde, Bangladecor rifujir kemot, Rohingya rifujir kemot. Híbare áte lekí aró uggúa Rohingyar maiyafuaye híbar átot diyé. Maiyafua óilde honnúa, leikké de ki mesej sai añára. Ibá óilde añárar boin Rohingyar uggúa cerni, bagor fuain bagor zi hoilé endilla ói foribá. Só íbar gar expression só. Só hálot só, be gar dide hoórin leká ar sáde íbar macállah hoibólla nái. Íba ki leikké de nán, yián diyé de, íbare gift hádiya hísafe aró diyé de. Mane, eçé hoódde ki, beci strong, thiañ di kina no fade endilla ekkán mesej, tañí sáde lekí aró ICC-r jojor hañsé diyé, añára sair en koi aró. Ki leikké de eçé sai. Yián sáde beci maincé share gorédde dahá zar. Ar honikka báñgi diyé de endilla añí no dekí, beci maincé añáre hoódde ki maincé honikka báñgi do. Te sai, yián sáde English leká, beci, cótor mazé 90% maincé no buzér. We Rohingya, añára óilam de Rohingya. We belong to Myanmar, añára Bormar decótta. We want justice, añára sair insaf. Macállah, hottór hondilla mesej duniyar mazé. Thiañ di kina no fade endilla mesej diyé. ICC-r kuthor jojottú foijjonto fosón lagi aró ekkuare VDP clip niyalai, híba niyai aró ekkuare ki goijjé, VDP-r mazé daháiye, sai VDP ba. A small gift. Hó minit óiye añáre ekkán hádiya diyé gura mikká. Handmade by Rohingya ladies. Áte banaiyé de uggúa Rohingyar maiyafuaye. Here in Kutupalong. Eçé Kutupalongor kemot. A simple message. Yián óilde simple ekkán mesej. Hand sewn. Áte lekí aró banaiyé de, áte lekí de. But it speaks volumes. Yián beci kimoti. We belong to Myanmar. Añára Bormar decótta. We want justice. Añára sair insaf. A simple message. Yián ekkán simple mesej. An eloquent message. An eloquent message. Clear, strong. Doromoro, mojbut and clear. A powerful message. Powerful message. Zennán leikké ennán mazé beci powerful ekkán mesej diyé de no. And one that we must work. One that must work. Añára bekkúne mili zuli. Together. To achieve. To achieve. Kamiyabi on. To achieve a goal. Kamiyabi óiyum, en hoódde no. Añáre zebá ene niki e foto gín, VDP gín share goijjó, tarare añí cúkuriya zanair. Ar hudún manúic, meherbani gorí añáre dhoilla bodhoilla share no goijjó. TikTok or mazé maincé hórat magedde, inottú añáre share gorá foribó tuáñrattú. Bodda bodda atten sairi wan táki bare, TikTok or mazé hórat magedde, gift do, like do, share do, last ottu saiyo, tep tep sibo. Australia zai, America zai, Malaysia ai, bodda bodda hoicca foinda hoódde. Ó bazi ókkol, aijja cúkkurbar kessú doóna, direct en hoódde, corom no, corom haiya forodana. Ín añáre kiyólla share goró, añáttu ham ín goríbolla time nai. Te ennolla hoódde añáre ze maincé niki ín share goijjó, tarare cúkuriya. Ar hórat magedde TikTok or mazé, Australiattú America zai aró, Australia zai aró, ham de goittó mon no hoór, hórat óile magi TikTok ot zai, hongga hórat magedde ín añáre share no goijjó no. Bonile ín bonoya. Bonile ín bono, cerni bono. Bonile bagor zi bono. Dekó né? Bonile baigga bono. Ín bono. Te hórat moni no boinno, zindigi bosór félai no faribá adot tin din. Fonná foró, elóm foró, hórat magedde héçe zai aró tuáñra tep tep gorí lafán ki añáre yián hoó guttu tuáñra. Maincé hoóde, buraburi ókkole hoitó de añárar decór mazé, hoóde bidoc háçile, 1 bosór háçile ek kelas fonná foijjé fán. Tuáñra eçé 15 bosór, 20 bosóror ebbe gada, ebbe bolot, ebbe gaikalla boni giyói. Maincé hoóde akol bare, yáte tuáñrar akol ekkuare meçir mazé giyói. Ar ezzone hórat magedde de tep tep gorór goi, sibor goi, ar ezzone Australiattú, Americattú hórat magedde, inore hoóde gift bole. Yián TikTok aiyóre hoóde gift ói giyói. Hórat magedde nan, hórat didde no hoór. Te Australiattú thiañ feçai fa niki? Americar mazé thiañ feçai fa niki? No fa. Thiañre kodor do. Tuáñr zamair thiañ óile, tuáñttú honó ham gorá no foré buli, tuáñr zamair thiañ, tuáñr zamai hamot giyé goi, tuñí aiyóre 20,000 thiañ gift mari dór, giya mari dór. Corom haiya kessú nái, uçá Arkanor zobinor mazé duppa din ere di no faro. Hórat mage de uá, 15 lombor king bóle, 15 lombor mai hórat magi zani, bekkúnottóre bicí gorí magi zani, ínore baádur hon goni, hórat mage de ínore baádur hoó. Ze maincé niki hórat mager tarár faijjattú, baf mattú ek goloc fanír maze dhub mari mori zoóngoi sa, héndilla corom loi bodda bodda dhuwá loi aró hórat mager de baf mattú, decíttattú, faijjattú, ek goloc fanír maze dhub mari mori zoóngoi sa, corome.